Grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadala na banua ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauling pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Katang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Benito Junior Tabaquera, a manuknangan North Cotabato, at Miss Joanna Sibug, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, a makatakdang kasal king April 29, 2025, a maganap Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Michael Tapnio, a manuknangan Dolores, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Nerissa May Nakpil, manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, a makatakdang kasal king April 23, 2025, a maganap San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pung pasibayu. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Analiza and Edsel Villapando, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Nelvan Malyari. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Jamie Dimabuyu, Mark and Mary Ann Navarro, para king safe travel nang Tex and Glo Pagtananan, para king aldo kebaitan dari Chito Butchu, Marilu Mercado, Frida Mercado, Carl Michael Robdrelillo, para king complete healing nang Justin Lawrence Abacan, para king successful operation nang Maria Magdalena Navarro. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Natividad Gallardo, Natalia Cunanan, Gonzalo Cruz, Zacarias Sabado para king karelang death anniversary. Antimurin ing kaladua dari Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben Arturo Sr., Marisa, Asuncion Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Sr., Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando David, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Aida, Ines, Aurora, Benedicto, Antonio, Florentino, Remedios, Claririnda, Filemon, Mario, Alejandro, Antonio, Rodel, Maima, Rodrigo Sr., Dayan, Rosa, Zacarias, Leonarda, Melencio, Ruperto Sr., Lourdes, Marcos, Eufemia, Aurora, Rico, Florencio Jr., Buenaventura, Herminia, Divina, Dominga, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Mitipun anting metung a familia, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia king mumuna nang Domingo ning Kuaresma. Kaniting kekatang misa, kilalanan tamu ing Ginung Jesus a kabyusan na at alampasan ing sablang tuksu na ning Diablo karin king disyerto. Itamu a maglayag ngeni king disyerto ning Kuaresma, sana itamu man a kabyusan tamu ing miyayaliwang kapagsubukan at pamanuksu na ning marok. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya, ipagkalub mu sana kekami king iting pamagsane mi banwa-banwa king panaun ning Kuaresma, pasulungan na ing pamanalastas mi karing misteryo ning Ginu ming Jesucristo, at apakiabutan mi naman sana ing bubunga ra king matampa ming pamakiutus karing kapara ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Migsalita ya i Moises karing tau. Ing pari tanggapan ne keka kanita ing kaing, at ibili ne king arapan ning altar ning Ginung kekang Dios. Kaybat king arapan ning Ginung kekang Dios, sukat mung ipasiag ing anti keni. Ing pipumpunan ku metung yang aramewong migpalipat-lipat karing miyayaliwang lugal. Linuslus ya karin Ehipto, kambe da ring mapilan mung katubale na, mekipamalen ya karin. Dapot karin meragul ya ing keyang pamilya. Meging metung yang bansang maula, mayupaya at binang dinakal. Ding Ehipsios meging sangil la kekami. E ra kami pepatugutan liligaligan at inalipnan da keng sari bengisan. Dapot minaus kami king Ginu, ing Dios da ring kekaming pipumpunan. Ing Ginu pekiramdaman na ing kekaming kadalungan, at ikit na ing makalunus ming kabilian. Ing pamagkasakit mi king obra, at ing pangalupig a daralanan mi. At ing Ginu linual na kami Ehipto, kambe ning mayupaya nang gamat, at makayatyat nang takde, kambe ning makatakut nang sikanan, at kambe da ring waga at makapagmulalang bage. Dela na kami keti at binie na kekami iting lugal. Metung a lugal a nung nu mamagus ing gatas at ing pulut panilan. Inya ngeni, darala ku la keti ring mumuna nang bunga ning tenam ku, king gabun a binie mu kaku, o Ginu. Ibili mu kanita king arapan ning Ginung kekang Dios, at duku kang malalam king arapan ning Ginung kekang Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Ikang makalukluk king trono kilub ning pagkarinan ning Elyon, at makasaut king lilung ning Sadai. Malyari mung asabi king Ginu, ika ing kakung santungan, ing kakung kuta, ing Dios a kakung panaligan. Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Alang kasiran a malyaring miras keka, alang salut a malyaring lumapit king kekang pakasautan. Uling karing keyang anghel, ipabante na ka, bara kang ingatan, nukarin ka man munta. Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Sapnuan da ka karing takde ra, ban ding bitis mu karing batu e la dugpa. Pati leon at basilisko, aralpak mu la. Pati leoncillos at dragones, aramusak mu la. Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Liligtas ku la ring sablang manatiling tapat king lugud ku. Ipaglualu ke ing ninuman kikilala king kakung lagyu. Pakibatan da kayu ring sablang daralung kaku. Atiu ku king siping da, king oras ning kaligaligan, iligtas ku la at parangalan. Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Iti ya ing sasabian ning kasulatan, ing amanu ning Dios malapit kekayu, atyu karing labi yu at atyu king pusu yu. Ngana wari, ing amanu ning kasalpantayanan a panaral mi, king ika miligtas ka. Nung papasyag mu karing kekang labi king i Jesus Ginu ya, at nung paniwalan mu king kabilugan mung pusu king ing Dios pepasublian neng mie. Uling king pamanyalpantaya mu king kabilugan mung pusu, karin ka mipabanalan. King kasalpantayanan a papasyag da ring labi mu, karin ka miligtas. Neng sasabian ning kasulatan, detang manalig kaya, e la bitasang mabigu. E na la pialiwa ring Judio ampon ding e Judio. Ing Ginu ya ing Ginu da ring sabla, at labis-labis na lang panuanan ding sablang mamaus at pasaup kaya. Uling sasabian ning kasulatan, ninumang mamaus king lagyu ning Ginu, miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migbalik ya ibat king Ilug Jordan, kitmuan ya king Banal a Espiritu. Tinayid ne ning Espiritu king disyerto, karin tiksuan ne ning Diablo kilub ning 40 aldo. Ala yang pengan nanuman king kekaban da reting aldo reta, inya binayang danupan inyang milabas la reta. Ing Diablo ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, iutus mu king batung ini ing maging tinape ya." Mekibat ya i Jesus, "Sasabian ning kasulatan, ing tau mabibie ya e mu bukud king tinape." Kaybat ing Diablo dela ne king lalung matas a lugal, at pepakit na la king metung a saglit ding sablang kayarian keti king yatu. "Ibie ku ngan keka iting kayupayan at iting sablang pibandian," ngana keya ning Diablo. "Kanaku mipanibala iti ngan, at ibie ku ke nu ku pa man burian ibie. Maging keka ngan iting sabla uli nita, nung siklod ka king arapan ku." Mekibat ya i Jesus, "Ing katutuan sasabian na, samban me ing Ginung kekang Dios at kaya ka mu bukud sumuyu." Kanita ing Diablo dela ne Jerusalem, at tiklu ne king pekataluktuk ning templo, at ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, magpabaldug ka manibat keti. Uling ing kasulatan sasabian na, ing Dios iutus na karing keyang anghel ing ingatan na ka. At sasabian na pa ning kasulatan, sapuan na ka karing karelang gamat, ban kanita e ka dugpa bitis karing batu." Dapot i Jesus nganang minatba keya, "Ing kasulatan sasabian na, e me panyubukan ing Ginung kekang Dios." Inyang apigisan neng tiksuan ning Diablo king miyayaliwang paralan i Jesus, likuan ne, ban manayang aliwa pang pamikatagun. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Atin ta pung metung kanung balu nung balu yu reni, balasador ya pu kanu. Bangka keng monti, ampo ning sakla, ne pu, kumbaga, nung keng casino, dealer ya, ngana pin. Minta ya pu kanu keng pisamban. At kaybat, mengumpisal ya. "Among," ngana kanu, "malambat na ku pung e mangumpisal." "A, makanyan," ngana rugu ning pari. "Nanu la mung kasalanan mu?" "Among, maralas," ngana, "mananabu ku rugu keng tuksu. At neng kaya ku apigilan," ngana, "uita na pin man, muli ne keng pamikasala," ngana. Mekibat ya pu kanu ing pari, "O itung," ngana, "anak ku, keng mung pangatuksu mu at panganabu mu keng kasalanan, atin na mung 10 beses," ngana. Mekibat ya pu kanu ining balasador, "Among, higher," ngana. "Higher," ngana. "A, makanyan," ngana rugu nining pari. "O sige," ngana, "king pangatuksu mu at panganabu mu," ngana, "king kasalanan, doblian ku ne," ngana. "Ating 20," ngana. "Ay, Among," ngana kanu, "higher pa pu," ngana. "Higher pa pu," ngana. "Ah, makanyan," ngana. "Siguru naman," ngana ning pari, "ala nang 50 king pangatuksu mu't panganabu keng kasalanan, ne?" ngana. Mekibat ya pu kanu ing dealer, "It's a deal," ngana. Buri nang sabian, yapin na ita, ne pu. "Ah, makanyan," ngana rugu ning pari. "Medyu mabayat-bayat ka kasalanan," ngana. Mekibat ya pu kanu ining mabalasador, "O, nung makanyan pu," ngana, "ing buri nang sabian, misara ya ing pasbul ning banua kanaku, e na ku pu milub banua," ngana. Mekibat ya ing pari, "Anak, lower," ngana, "lower." "Ah, makanyan pu," ngana, "ing buri nang sabian rugu," ngana, "ing bagsak ku, purgatoryu ya mu," ngana. Mekibat ya pasibayu ing among, "Anak, lower pa, lower." "Ay, rugu," ngana, "e di misadlak ku rugu," ngana, "king impyerno," ngana ing mangumpisal. Mekibat ya ing among, "It's a deal," ngana. O, yan pin, kaluguran kung kapatad, ing tuksu, ne pu. Ing kai, mga maengganyu ka, ma-attract ka, at miyayaliwa la reng tuksu ngaren, and you give in to temptation. Ngana pin, temptation is not a sin unless you say yes. Until you say yes, kanita ya pa mu kasalanan. At ngana pin, ing tau, balamu mu, parti na na ding bie na, kayabe ning existence na, atyu ya side by side ing temptation. Nya lawen me pu kening ebanghelyu, nyang e ne atuksu ning diablo, ngana, inyang apigisan na nang tiksuan ning diablo king miyayaliwang paralan i Jesus, likwan ne, ban manayang aliwang pamikatagun, ngana. Kaluguran kung kapatad, ing Ginung Jesus linub ya king disyerto. Anya pung Miyerkules, o yan ing sasabian tamu, 40 aldo, lungub tamu naman kareng disyerto ning bie. Balu taya pu nanu ing disyerto, masakit yang kabilian, makalangi, makamate, ne pu. E ta na kailangan munta pa kareng disyerto. Andiyan keni mu kekatamu king bulawan, ne? Medyu masakit na. Mekatapilan pu me-cancel ing klase ngening parminggung milabas. Mekatadua nung e ku magkamali, uli na ning pali. Makanyan pu kapali. Nya rugu king kekatamung pibale-bale, lalang patugut deng electric fan, ne pu. Nung atin ka pang aircon, e ne mamamate. Ngana pin itang ikit ku keng social media, bawal magtamad kasi ang anak ko hindi pwedeng walang aircon, ngana. Anya pin makasindi yang makasandi. Good luck kekatamu. Mitas pa naman ing kuryente, makananu ya kaya ispelap ko kanini. Kaluguran kung kapatad, e ta na kailangan munta kareng disyerto. Lumwal ka mung kaugtuan aldo. Palage ku pu, yapin na yan ing disyerto. Makalangi, makamate. Minuli ku pu anyang Lunes, mekasaglit ku keta kekami. Metung mu ing apansinan ku, mengalangi la reng tanaman. Nya inaus ke pu ining katubale mi, "Richard, o tela ta madidilig deng tanaman a reni?" ngaku. "Ay, amo," ngana, "makatadua, pati ngapun, manugtug ku. Pero potang sunlag ne ing aldo, ay Dios ku," ngana, "ne pung kapaling kapali deng tanaman, malangi la," ngana, "magsaguli ka nu langi la bulung." Kaluguran kung kapatad, o yan ing disyerto, o yan ing bie, ne pu, a kekatamung daralanan. Anya pin, kening ebanghelyu, mabiasa ta king Ginu. Makananu ta lang alampasan ding disyerto ning bie? Makananu tamung akabyusan iti? Atlung bage ing kening dimdam ta keng ebanghelyu. Ngana nining diablo kaya, danupan ning danupan, 40 aldo, e bitsang mengan, nya ngana, "Danupan ka, o yan ing bato, gawan meng tinape," ngana. E na agyung gawan ta, agyu na. Pero, king agyag na ning diablo, ketang malagwa, easy-easy, ne pu. Pero nganing Ginu, ali. E ke gawan tinape yan, uling mabibie ku ketang migit a tinape, yapin ing amanung manibatan king asbuk ning Ginu, at ya mismu ing tinape ning bie. O ita ing manyadsad keka, ing tinape ning bie. Makanyan mu naman, kadua, idela ne kanu king metung a matas a lugar, pepakit ne ing sablang pibandian. E gana-gana ngayan, ngana, ibie ku keka. Nya ita, siklaud ka, arapan ku, nganing diablo. Ali, ngana, no deal, ngana ning Apung Ginu. Bakit? Kasi, aliwa yan, pibandian na yan ing manyadsad keka king disyerto. Nanung klaseng pibandian? King aku, maging bandi na ku ning Apung Ginu. At ing Apung Ginu ya kabud pibandian ku. O ita ing manyadsad keka king disyerto. Aliwa itang pibandian ning yatu nune ing ika pabandi ka king Apung Ginu, at ing Apung Ginu ya kabud pibandian na ning bie mu. Katlu, kening ebanghelyu, dela ne pu kanu king matas a taluktuk na ning templo. Magpasinabu ka ken, ngana, at sapuan da ka ring anghel. At e ra ka paburen mitisud a bitis kareng batu. Nang buri sabian, power, upaya ne pu. Pero nang sabi ning Apung Ginu, aliwang klaseng upaya ing buri ku. Ya pin ing panupaya. Nabusal ning kasakitan, biasa kung magpasensya, biasa kang manupaya karing tau. O yan ing panagkat na ning Ginu kekatamu. Itamu ngan, kening panaun na ning Kuaresma at ing buung bie tamu, mabie ya ing tuksu king bie tamu. Pero mabiasa tamu karening atlung bage a reti. Ing manyadsad keka king disyerto, aliwa ing tinape a makakabsi king atyan, nune ing tinape ning bie, ing Ginung Jesus mismu a manyadsad kekatamu. Aliwa pu ing pibandian, nune ing bandian na katamu ning Apung Ginu, at ya mismu ing maging pibandian na ning mismung bie tamu. At aliwa mu naman ing upaya, nune itang panupaya. Yan ngan ing bakal na ning Ginu tang Jesucristo, anya sa't misadsad ya king pekamabayat at pekamasakit a kasakitan, ing krus, ne pu. Itamu man kanya-kanya tang krus a pupusanan king bie. Malagwa ing matuksu, pero sana manatili tamu king Apung Ginu. Ing tetagan yang manatili kekatamu busal da ring miyayaliwang tuksu makapadurut kekatamu. Ing pamangalawat keng Apung Ginu at king kayapan ya sang manatili kekatamu busal da ring miyayaliwang tuksu. And you realize, kabang magsakripisyu ka, lakwas kang tatatag, mipapatatagan, at a-realize mu mu naman lakwas kang mikakalawat keng Apung Ginu at king kayapan. Kasi nung aliwa ya ing kelawatan mu, kapit sa patalim, aro, Dios ku, yapin na ita. Magumpisa na ka kanita king tuksu at pamikasala, and you justify everything. O yan pu ing panagkat ning Apung Ginu, manatili king katatagan at ing pamangalawat king Dios at king kayapan. At sana, ing maging panalangin tamu, yapin ing dalit a pakibat. Nanu ya pu kasi? Antabayanan mu ku, O Ginu, king kaligaligan ku. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at ampon Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Virgen, lilas a lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengabate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing tuksu kakabal taya keti king yatu, inya manalangin tamu king Dios, ban pagkaluban na katamung grasyang tuki king Ginu, king pamaglupig king sablang tuksu. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra lelebayan upayang makayatu ing katungkulan dang magsilbi king pamangailangan ding kaladua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Estado, mirinan la sanang diwang magsilbi king ikakayap ning karelang balayan, at e mu bukud king ambisyun dang pampulitika. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para kareng daranup, manakit la sana at mabiasang palto pamangan, ibat karing lelangan na ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para kekatang ngan makatipun keti, bang kambe na ning Ginu, mabiasa ta sanang lumaban king tuksung daratang kekatamu aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya reng kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, gawan mu kaming parating ating kamalayan king kekang pangayatsu, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Uli nita, makapanalangin ke sanang taimtim ban akamtan mi ing kekang sikanan at grasya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kaming matampang makapagsadya king pamidaun kareting ain mi. King kapamilatan da pagmasusyan mi kabud ing pigmulan na ning banal a sakramentu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pigkalub mu karing anak mu ing pagmasusyan da banua-banua ing fiesta ning kaligtasan, king mipnung tula at kambe ning malinis a pilubluban. Magbayu sana ing kayungyungan mi king pamanalangin at pamanyapat mayap karing kapara ming tau, king kapamilatan ning pamagmasusi mi kareting misteryu a magkalub panibayung bie kekami. Misadsad kami sana king kayapan ming grasya a pagkalam mu karing anak mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Alang tuknang ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing lapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Maligayang king lagyu ning Ginu, maligayang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Maligayang king lagyu ning Ginu. Maligayang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging migpagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne, dinwang ne iti karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king kapamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ding kekaming Arsobispo Florentino Paciano, ing Obispo Emerito a magmasusi king keyang aldo kebaitan ngeni, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu king Ibpa, king e na kata sa ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king panalangin tiru na ning Ginu. ding pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapaglabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing tinape ning bie, pilasan ampon lawen yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas meng amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, labis-labis a kalam ing ipanigapu ming itugtug mu king banal a kapulungan mu, ban ing kapanayan dagul king kaligtasan, ing kayapan mipatatagan king kapagsubukan, at ing alang anggang kaligtasan mipihu naman. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mapibalan mu pung kapabaluan at iti pu makapatungkul ya king dalan ning krus. Ding makatuki ila ring tuntunan ning dalan ning krus king daratang a Domingo. March 11, Martes, pastulan ning San Rafael. Alas 4 ne pu ning gatpanapun ing dalan ning krus at kaybat tuki ya ing banal a misa. March 13, Huwebes, pastulan ning Sagrada Familia, Summerfields. 4 PM, dalan ning krus, tuki ya pu ing banal a misa. March 14, Biyernes, parokya pu, 3:30 PM ing dalan na ning krus at alas 5 pu tuki ya ing banal a misa. Kadua pu, balang Miyerkules ing regular a misa king parokya, maganap ya itang alas 5 ning gatpanapun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Ala na pung papalakpak.